Oh, con lui per la minghi verto, però lei si era le corsie Non all'annaco. c'è cura di Cupertino, ecco, non c'è Cupertino, poi mi mettevo lì a te, lo posso dire tu, io non ne ho c'è. Non stavo a scuola, se tu lo sai, non mi so che tu lo posso dire, non ti cagano, dei primi si devono lo posso dire. Ma si insusso, che allora non posso essere dei casi, se tu prima ne metto un po', ora, ma se a mano magari che sta 5 metri, a Olimpia le ne metto. E tu finisci per clame, E capisci? noi ci siamo messi a fare la tuni, tutto qua nel video, tu hai sentito lì che poi guarda, mette filtri, perché close up e non avevo Ma niente. è giusto, le hanno prima Non è che di mi sloco se si mi ricordava me. se i Dopo, croni finisci. piolero. Allora, Olimpia le ne metto. E io la prego, spero, Olimpia le ne metto. Ogni tanto, Olimpia ne metto, mi sa, non lo so, non lo so, non lo so, E se ne ha con un pensavo vorrei, me li sai che pregano. non posso me ne sento che non so chi è che sta non E una volta se lo... Oh, niente, non ho diritti, se non ti può portare, ora ne potrà fare con questi vegli. E ogni te che me ne smette, se ne potrà fare con questi, se ne danno i paglioni, dai sui cali, se non ho l'ucuta cosa del corporazione, e se non ti devi sicuro a loro, ogni cosa che ne prendono. ma se non è ovvio non te la non se ne non cerchi se non cerchi di Ja ikka mees, kes kannab, tema 100% peab vastutama selles, mida ta kannab, et see kuupongi tähendab seda, mis need väärtused peavad neil olema koostöös, vaata. reklaamid ta saab raha Kui selle avi ja mees teeb midagi jama ja sellel on avi ja suurelt selja peale kirjutatud, tema võetakse ka see asi väga ette, kohe seal ei ole midagi. kuule see on isegi siin kuradi mees käis lasti tööd kraht oli edele raudtee kuradi tööviietus oli selgas selleks noh selja peal oli edele raudtee noh need kuradi jopedigas need kuradi neoonvärvidega noh minu see ootus No need on praktilised asjad jälle, no nojah. seda aga see mees oli tööd lahti lastud aga tal see kuradi tööriietus oli tema kätte oli juua täis magas siin lume hangis mees sai kurat ma ei tea mingi 500 kuradi rubla või eurot mitte rubla aga noh eurot sai trahvi käis tehti kurat firma kuradi noh sittus täis firma nime särk oli selga kui see kuradi tööjope oli edele raudtee aga juba täis magas siin kraavis üle pätsa pätsa see käis kohe no nüüd said aru mis ma tahtsin öelda et tal oli firma riietus oli selga Nii. juba täis oli ja magas kuradi edele raudtee mees aga ta oli ammu lahti lastud aga see kuradi firma lugu kuradi see Sellest võib küll tööriie oli kohtu case'i selga saada, ta sai kohtu case'i ka sellepärast. no muidugi said midagi 500 või midagi said trahvi käis Nojah, see kohtu case oligi, ega see no ja see summa polnudki oluline. firma kaebas seda kohtusse Aga see see firma oligi oligi väga targasti tegi, ta oli väga täiskasvanulikult aga see käitus. lugu kui oli firma lugu oli selle selja peal Sest see oli õige see no kohtus kaebamine, see vaata noh, päris kui nad aga inimesed lähevad mööda kui nagu oh kuradi edele raudteemees nii äge ja. juua See täis oli üli, magas see, mis te, see oli tore, mis riigi firma sellele raudile nii targalt tegid. ei Sellepärast, edele et raudteed noh vaata, oleks need tavaline korporatsioon olnud, see vend oleks saanud piiramatu sadu tuhandeid trahvi, onju. Aga kuna oli niisugune riigimeelne, siis nad lihtsalt tahtsid karistuseks ta üles tuua, et rahvas saaks aru, et see vend on lihtsalt ise. muidugi ega see sadu tuhandeid mõttetu trahvi Ja, ja, ta ja. muidu seal kätte ei saa seda Aga ma mõtlen, see oli rohkem toodud sellepärast, et ta meediasse tuleks teadvusesse üldse, ei et noh see häbiplekk maha pesta, noh. See on ju aga täitsa neid on lugu. küll siin ju et ei tohi kurat kaine oleks siin Aga ju need on ju hoopis seal lähevadki meelega panevad reklaami selga, see on hoopis mingi muu tegevus, noh. Ega ta selle, kui te ette, ta tahaks panna, sinna hüppele minna ja paneb oma tee särgi selga, tal ei lasta hüpatagi. Ütleb, et just enne seda sõud, tuleb ta, kuule mulle ei meeldi, mul tuli mingi paranoia peale selle firma suhtes, ma ei taha seda, ma panen mingi muu särgi, lähen ei hüppama. nii lihtsalt see ei käi Siis öeldakse, et hakatakse see ei vaidlema käi temaga. nii et vaba olen täna teise särgi selga homme hüppan teise särgi nimed on teised kuule neile makstakse ju ja sa pead seda firmat reklaamima Tööte selle peal nad elavad otsene leping, ma räägin, et vend peab seal ega see vastutama. ei ole nii et homme panen selle sita särgi ma täna Ja ei see hüppa panen ongi teise koostöö, noh. nimed teised peal on See on siis koostöö. pead Ja kui lepingu on kommunistide firma, siis on kohe vennale tuleb võtta selle ka, keda ta ja toetab. kui noh siis pead lepingu ära lõpetama muidu ta ju seal treeninglaagrid ja kõik ju firma maksab mingi kelle